naragsak kami, gagayam ken kakabsat, nga patsenming, adda kayo manan itata, nga si sasagana, napnuan iti ragsakmet, nga agur-uray kadaytoy, oras iti panagadal. Patsenming, nga dagiti naglabas, nga sangapulo ket duan, nga lawas. Ket da kayo ket nabindisyonan, akasmet kada kami, ni Pastor Ray, ni Pastor Leo, ket nabindisyonan. Patsenmi nga digidjay nga leksyon, nga iso iti inadal tayo nga nagapu iti sauna po Diyos. Ket isuday iti nangited kada tayo, dayjay nananay nga panakaawat. Ket itatan nakasagana tayon, nga makipagna, kini Apo Jesus. Agsipod tasungbatan tayo, dayjay awis na, nga agbalin tayo, nga kamkameng dayjay ng iglesia na. Dahito nga rod, iti maudi, gagayem nga kakabsat nga panaginadal tayo, kada iti trimestre, may panggap iti ni Kristo ken iti linteg na. Siyak ni Pastor Eli Rafanan, ket agyamanak, kada ito yen nga gundaway, nga adda kayo itata, agyamanak ta itinabayag, talo nga bulan, Pastor Ray, Pastor Leo, ket dagiti kakabsat ket nakikadkadwa da kada tayo. Agyamanak ta patsenmi nga iti Santo Espiritu isu iti nangidaldalan kada kayo. Kabayatan nga sinursurot yu daytoy nga panagiinadal ket patsenmi nga adda dayjay na inayon nga pudno nga isu mabalin iti sinukimat yu, ket patsenmi nga babayan iti panangidalan ti Santo nga Espiritu, tarigagayumay nga suruten det ang kinapudno. When kakabsat, may samanen nga kararagsakan nga panagadal ti sao ni Apo Dios. Pacheck nga kadaytoy nga panaudi a panagadal tayo iti daytoy a trimestre, manipud pa iti damo aging gana ita. Katadu dagiti na inayon nga kinapudno nga naamuan tayo nga isuda ti nagbalin nga magbalbaliw iti panagbiag tayo. Nagbalin nga dimakkel iti panakamu tayo iti kinapudno. Nga isuda dagiti nang balbaliw iti panagbiag tayo. Ket ita maragsakan kami nga mangitultuloy iti panagadal tayo iti sao ni Apo Dios. Itangal daw kakabsat. Iti daytoy akan ito ay iten agagayem ken kakabsat. Ket dakay manen akablaawan iti agtultuloy apan nakiaddayo kada kami iti panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Kasko na ni Pastor Rafanan, numampay daytoy iti maudi a panagadal iti leksyon iti maysa trimestre, agtultuloy latta ti panagadal tayo ti oras ti panagadal iti sangapulon tumanen atallo a panagadal. Ket dawaten mi nga iti agtultuloy a panagadal tayo, agtultuloy met kuma a dumakdakkel iti pamati tayo, ken agtultuloy met kuma nga isuko tayon iti biag tayo kini Apo Dios. Dawatin tayo ni Pastor Leo nga isuna iti mangited iti kararag nga panglukat. Agkararag tayo nga rod, ay ito nagagayam ken kakabsat. Iti daytoy akan ito Apo, maminsan pa'y dawaten mi, nga iti panaglipas ti panagadal mi kadaytoy a semester, itultuloy mo met kuma alipasen iti parabor mo kadagiti puspuso mi. Tapno kas babaen ti pan nakabalin tenak mo, mabalianan mi atulnogen dagitoy apagayatam, mabalin mi apagbiyagan ida, nga isuda iti mangidalan kada kami, iti na Kristyanuan a panagdalyasat mi ti daytoy alubong. Namnamaan mi daytoy Apo agsipud ta dinawat mi amin digitoy, iti napataganagan ni Apo Jesus. Amen. 13 weeks. Sangapulo ket tallo nga lawas. Kadaya sangapulo ket tallo nga lawas iti inadal tayo kakabsat ket may panggap daytoy leksyon tayo anya ni Kristo ken iti linteg na. Manipod iti umuna nga leksyon inggana dayjay naudi nga leksyon tayo. Na patakder dayjay kinapudno kakabsat. Nga ni Apo Jesus ket isuna iti nangited iti linteg. Ket idin nga imayen nga naglasag. Inkabil na iti bagina akas maysa nga ihemplo
may sa nga modelo, tapno isu iti kitaan, dagiti ayaban na nga sumurot ken kuana, nga makikamkamang kaday je bunggoy, nga isu day inadal tay din na panalawas, Pastor, Ray ken Pastor Leo, nga digito nga bunggoy, agbalin nga isu iti iglesia ni Kristo. Oy. Ket simurot nga ro digito nga inayaban na. Dagiti nga nagbalin na kamkamang, dahito nga grupo na, dahito nga iglesia ni Kristo, kinit kita da no anya iti nararamid dahito nga ulo iti iglesia nga isu nga ni Kristo. Oy. Nakita da nga ni Kristo ket isu iti nang salimetmet iti bilin. Isu nga rod nga digiti kamkamang iti iglesia ni Kristo isu damit iti managtungpal iti bilin. Nakita da babaen iti adal tayo kakabsat nga ni Kristo ket isu na iti nagtungpal sinalimutmutan na iti may kapat abilin, nagnilin iti aldaw apan naginana Aldaw, nga Sabado. isu iti Sabado. Dagitoy met asumurot ken ko na Pastor De Leon, ingked deng damait. Ta inayabanda nga rod. Manipod iti sabali nga pampamati, manipod iti sabali nga sursuro, idin ang nakita da nga dayjay nangayap ken ko da nga isu ni Kristo. Ket isu nagayam iti nagtungpal iti bilin. Isu nagayam iti nang salimutmet, iti aldaw apan naginana. Isu nagayam iti nagnilin iti Sabado. Siraragsak digitoy nga inayaban ni Apo Diyos. Oy. Nga tuladin da ni Apo Jesus. Tapno, dahil pa nang tulad da, agbalindamit nga agtungpal iti bilin, agbalindamit nga mangsalimutmet, ken agnilin iti aldaw apan naginana, nga ito si Sabado. Oy. Ket makita tayo nga daytoy nga araramiden ni Apo Dios. Ket isu itagtultuloy. Ta daytoy nga leksyon tay itata kunana iti pagarian ni Kristo ken iti lintag. Iti daytoy a leksyon tayo kakabsat iparangarang nakadatayo nga dagayam dayjay gungun-uden digiti anak na. Saan laeng nga itagdama nga panagbiag ket di dayjay nang runa amuyo dayjay karina na po Jesus iti Juan 3:16 takas talauna iti panagayat iti Dios iti lubong tainted na iti biag iti anak na nga bugbugtong ta sa sino man amamati ken kuana Santo mo po. santo ang mapukaw no diket adda biag nagnanayon dayjay biag nagnanayon ket isunto iti pagbiagan digitoy nga inayaban ni Apo Jesus. Ang mangkikamkameng iti iglesia na, ti iglesia ni Kristo, nga iti ururayan da, dayjay may kadua nga panagsubli Ni Kristo. ni Apo Jesus. The second coming of Christ. Iti put-put-putanda nga kari, nakadado nga karkari iti Biblia. Ngim no siya, iti damagan nyo, iti put-put-putak nga kari, dayjay Juan 14, 1, 2, ken 3. Anya iti kunan na Apo Diyos kanya tayo. Saan kumang agbuteng, saan kay agdanag, saan kay agpulkok, dagiti puspuso yo. Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo mat kanya. Yung balay ni Amak. Ti balayit ni Amak, adu iti pagyanan, no saan kumang akasta. Apanak kumakit isaganaan kayo ti pagyanan. Ket intun no may sagana kung dagiti pagyanan, anya ti karina. Umayak tumanay. Umayak tumanen, Yung bag. Alain kay ket alaen kay to, ket ijay ayan ko, Dakay. ada kay tumait. Dayjay kakabsat iti nanama, dayjay iti dakkel nga si bibiyag. Dayjay ti kuna tayo, this is the living hope. Nga dayjay isu iti mangmangted, dayjay namnama iti tunggal kamkamang iti iglesia ni Kristo. Nga umay dayjay pagarian na ngagnanayon. Isu nga ti adalin tayo tata Pastor Ray ken Pastor Leo ket intun no ipasdek ni Apo Dios. Dayjay pagarian ng agnanayon adang tupay lang tilintag. Basa man Pastor Ray dayjay Pasit Pasit Amayulo. As dito ko na kakapsat, ti pasit Amayulo tayo, ija Jeremias 31, 33, kuna na. Ngem, dahito iti tulag, nga ramidek to iti balay ti Israel, iti kalpasan dagito yung aldaw, kuna ni Hioba. Isaad kunto ti lintag ko iti unegda, ket isurat kunto ti puso da,
ket siyak to ti Diyos da, ket isudan to ti ilik. Ilig. Nagpintas da ito'y kakabsat nga inbaga ni Apo Diyos. Isubli na da tulag. Akas da inadal tayo tulag, iti may sang agayat, ken jay ayatin na. Noon. Ket da nga tulag, isunto iti paglipasan da panangala iti Diyos kada ito'y nga kinatulag na ti iglesia na. Ket iyawid nanton iti langit, ket isunton iti kunana, isaad kunto iti linteg ko iti unagda. Ket isurat kunto iti puso da, ket siyakto iti Diyos da, ken isudan to Ti ilik. iti ilik. Nagpintas nga buya iti agtultuloy si bibiyag a relasyon. Tapay, adda dayjay alinteg iti panagbiag dagijay nga agayat kinapo Diyos. Pastor Leo, sikay ti kayat ko muna nga pagsaludsudan. Iti leksyon tayo iti Domingo ken Lunes. Iladawan ni Apo Diyos kada ito yung leksyon tayo. Dayjay pagarian na. Ken iladawan na met sinunto dagijay inbaga na iti pasit amayulo tayo nga ket isudan to iti ilik. Sino dagijay umilin to wenno dagijay citizen iti pagarian nga isaganan na Apo Diyos. Pangasim turong na kami man kadayat nga panagadal, Pastor Leo. No, kitaan tayo, Pastor, ay eten agagayam ken kakabsat. Dayti alubong sigod nga da iti kontrol ni Apo Diyos babaen kini Adan. Wen. Ngam gaputa nagbasol ni Adan, iti kontrol na itid kini Satanas. Ket saan laeng nga ni Satanas, so di kat uray pa digiti kunana ti leksyon tayo at tao na, nagpatakder damot ka dagiti na duma-duma pagpagarian. Ngam adda ti impadto ni Apo Isus dito'y Apo Diyos dito'y Daniel. May papan ka dagito'y apagpagarian, babaan kini Ari Nabucodonosor, iti tagtagainop na. Natagtagainop na, iti sumagmamanu apagpagarian, ket no kitain tayo dagitoy apagpagarian, adda pan na kay naig na kadagiti anak ni Apo Diyos daytoy istorya ti pagpagarian in relation kadagiti tattao ni Apo Diyos. No kiisiputan tayo pikini nalaing, dagitoy isuda ti mang parigat kadagiti tattao ni Apo Diyos. Ket idi anay pakaammo babaen kini Daniel, impakaammo ni Apo Diyos daytoy at agtagainop ibagbaga na ditoy nga kalpasan dagiti apagpagarian ti kamaudyanan da umay to iti may sa abato amang burak kadagitoy amin Napagpagarian. apagpagarian ket kunana iti kapitulo 2 bersikulo 44 ket kadagiti aldaw dagitang ar-ari ti Dios ti langit mamangun to ti may sa pagarian nga kaanuman din tumadadael no di ket panagturay nanto din tumet maited ti sabali nga ili. Ngam buraken nanto ken ibusen nanto amin dagitoy apagpagarian ket agtalinaed to iti agnanayon. Daytoy nga rod apagarian ni Apo Dios. Pukawen nanto ti amin apagarian ditoy lubong ket daytoy apagarian agtalinaed agin gana ti agnanayon, Pastor. Ada itagnanayon nga pagarian nga rod nga urayan tayo. Ada, Pastor. The everlasting kingdom. Noon. Ket dayjay nga pagarian, isuti pagarian ni Apo Hesus. Gwen, Pastor. Akas dayjay inadadal tayo, ken daytoy binasang Pastor Leo, umay itata dayjay tiyempo nga umayen dayjay panungpalan iti lubong. Ket masapol nga ipatakder ni Apo Dios dayjay agnanayon apagarian na. Kadayjay nga tagtagainep nga inted ni Apo Dios ken ni Nabucodonosor. Nga isu iti nang riribok ken kuana. Nga ni Daniel laeng iti nabalin nga nangi interpretar, nangi palawag. Nakita na wenno pakita ni Apo Dios nga manipod iti Babilonia, Medo Persia, Grecia, iti pagarian iti Roma, ken dagiti simarunon nga sangapulo nga pagpagarian nga in Ladawan. takdiran, in ladawan
dagiti sangapulo nga ramay, Oo. iti duwa nga saka dayjay nga tao, dayjay iti maudi nga pagpagarian. Wan. No alain tayo dayjay inbagang Pastor De Leon, at data yun ijay maudi nga pagpagarian iti lubong. Or urayin tayon dayjay umay nga agnanayon Apagarian. pagarian. Agsipot ta dayjay ket umay. Iti mikadua nga saludsod ko, sinun to digitay agbalin Nga umili. nga umili dayjay nga pagarian. No siputan tayo, Pastor, tiagbalinto nga umili, iti pagarian ni Apo Diyos, isuda nagigay nadalusan, napalinteg, babaen ti dara ni Kristo. Kat dagitoy napalinteg, babaen ti dara ni Kristo, sa limut-mutanda, dayjay bilin, linlinteg, nga inted ni Apo Diyos. Amasapol, apagbiyagan tayo. Dagiti ibagbaga tayo nga naed ijay. Nubasahin tayo iti ibagbaga ni Apostol Pablo, ay iten agagayim ken kakabsat. Iti panagururay tayo kadayjay, kasla tayo laeng estranghero iti daytoy a lugar. Saan tayo nga tagatoy? May isa nga nangi sursuro iti Biblia kung nanakit pakailasinam iti estranghero kan dayjay native dayjay tagadjay sa balik angot na kadayjay estranghero, sa balik kanin na kadayjay estranghero, sa balik kultura na kadayjay estranghero. Agsipod tagangan na et tayo estranghero tayo doy, sa balik kumamat dayjay kabibiyag tayo, ugali tayo, pagsasao tayo, kultura tayo, kadagya native. Agsipod ta nagbalinan nga kukwa ni Satanas sa ito nga lubong, mailasin da tayo, babaen kadayjay, aramid tayo. Nya dito nga aramid, ija pa nagtulnog, kadagiti paglindagan, pagayatan, kensa sa ni Apo Diyos. Ti naimbag adamag nga naadal tayo ka daytoy nga kunan ni pastor kakabsat ket daytoy nga pagarian nga umay nga saan nga aggapu dito rabaw ti daga kas kaday jay ladawan nga adda ti imay nga dakkel nga bato nga aggapu iti langit nga daytoy nga bato ket iladawan ti yaay ni Kristo Jesus Uy. ket buraken na dagiti amin nga pagpagarian nga adda dito rabaw ti daga dagiti nga pagpagarian ket so dagiti nasnasyon dito rabaw ti daga ket daytoy nga pagarian nga pasdek ni Apo Isus ket aggapu iti langit nga ipaay na dito rabaw ti daga nga umay tatta daytoy nga pagarian kas kadayjay saludsod tatay nga sino dagiti umili siyempre dagiti iglesia na ang binangon na dito rabaw ti daga isu ti agbalin nga agkamkameng kadayjay pagarian na tangarod inayaban nga inaadal tayo din na minsan nga Sabado na minsan nga lawas nga dati iglesia ni Kristo Jesus nga daytoy nga iglesia ni Kristo Jesus so daytoy iti Mangsalimot nang salimot kadagiti bilbilin na ket agururay da iti yaay ni Kristo Jesus tadayjay kun natay ngortatay nga napan ni Apo Hesus iti langit ket nagisagana ti pagtaengan pagarian ket kalpasan na entun umay ti isalakan na dagiti tattao nga nagsalimot ti bilbilin na namatiken kuana nang sungbat iti ayab ti panakaisalakan nga isunda daytoy ti iglesia na nga isunto ti iyawid na iti langit nga pagtaengan Ken agbalin to akamkamang ti pagarian na. isudan tun ti agbalin nga kamkameng ti pagarian na Anyamit iti relasyon dayjay nga pamati nga inted ni Apo Dios kadigitoy nga agbalin nga umili ijay nga agnanayon nga pagarian kadayjay linteg. Pastor Ray. ti dakkel ti relasyon kuno nasayaat ken naimbag ti relasyon dayjay pamati dagitoy nga tattao nga pamati dagitoy nga isalakan na nga isu ti iglesia na ken dayjay linteg patyenda dagitoy nga kamkameng ti iglesia ni Kristo Jesus nga isalakan na nga yawi di pagarian patyenda nga dayjay linteg isu iti bunga iti pamati da ken ni Kristo dayjay linteg isu iti panagtungpal da agsipud ta ay ayaten da dayjay nangayab kadakwada sanda nga patyen uno adayo kadayjay sursuro iti panunot da ngagtungpal da ti linteg
tapno may kamkamang da di pagarian. Saan? No diket di, gapu iti pamati da ken ni Kristo Jesus nga nangayab kadakwada, dahil pamati da, ti ibunga na, iso ti panagtungpal da, iti bilin na. Ta, narigat mo't pastor, ngayon itong dumanong tayo pagarian, kung na di may saan itong kamkamang ti iglesia na, yaman ak da jilintag. Tanuhang nga da jilintag, awan na ditaw. Ti pagyamyamanan nanto da jilintag. Tapay, nuhan nga nagtungpal jilintag, ang nga naisalakan. Ngem, ti kang runaan to nga kababalin, wano ipukpukaw to, dagiti isalakan ni Apo Diyos. Nga kamkamang ti iglesia na dito rabaw ti daga, ti pukpukaw ka ni pekpeksadan to, daydayawan dan to dayto Jesus. Agsipud ta, sinagutan ni Jesus ida ti pamati. Nga dayto nga pamati, iso ti panangrugi ti panakirelasyon daken kuana, ket dayto nga pamati, isu iti nang pairut, iti relasyon daken ni Apo Diyos, nga isumeten ti bunga na ti panagayat, ken uray pa ti panagtungpal ti bilbilin na. Mangagto digitoy nga umili, dayjay nga kablaaw ni Apo Jesus. Anya ti kunana, mapagtalkan nga adipen. Apay nga nagbalinda nga mapagtalkan. Agsipud ta, amuda digiti linlintag, Sinalimot Pastor na. De Leon, Wan. sinalimut-mutan da digiti linlintag. Tinungpal da digiti linlintag. Daytoy nga pagarian Pastor Reket agnanayon. Wan. Ket no daytoy a pagarian ket agnanayon, dayjay lintag adanto dijay. Daya, Pastor. Ngarod no daytoy nga ang pagarian ket agnanayon, ket dayjay lintag ket adda dijay. Dayjay nga lintag isu iti agnanayon met lintag. Ti saludsod da no dadto nga ket anyan to palaeng iti pagkasapulan di lintag. Ket naisalakan kanto. No, kitaan tayo, DJ teksto ang naibasa ito tayo, Pastor. Wen. DJ ilintag kat naisuratan kadagiti puspuso tayo. Wen. Agbalinan nga lifestyle tayo, ti agaramid kadagitoy. Iso nga, DJ pa nagruar, iti ayat kada tayo, nga mga ramid kadagitoy, ket motivated ko nakman din, baylaw. Ay ayatek ni Apo Diyos, ay ayatek ti padak ataw, iji apagarian, agsipud tagagangay kun, DJ tanay suratan, iji pusok, DJ nga lintag. Haanen, nga lintag aburakek, ta nagbalinan apagragsakak, ta dajayan unig ko. Ngam dayjay nga lintag nga isurat na isumit lang diya sa nga pulong nga bilin na. Oo na. When atano basaen tayo ijay Isaiah 66, 22. Dagitoy nga umili, apan dantog daydayaw. Wan. Wen. Itan niyang aldaw? Sabado. Aldaw nga Sabado. Iti kayat nga ngarug nga sawen, ipakpakam mo ni Apo Diyos itatag, agayem ken kakabsatan niya. Nga dati pa lang ito yung panagbiag. Kayat tayo iti agbalin nga umilin to ijay nga agnanayon nga pagarian. Ket no ijay langit, ijay agnanayon a pagarian. Ket agdaydayaw danto iti aldaw a Sabado. Kakabsat ko akit. Awisin na tayo na Apo Diyos. Irugi tayo itatan, hantay pala na irugi. Pastor Leo ken Pastor Ray. Ngagsalimut-mut tayo muten. Iti may kapat abilin, isungay ti panagnilin, ital daw panaginanang isu iti Sabado. Isungay dayjay, ibagbaga tayo nga dayjay agnanayon nga lintag ket adanto dayjay. Wan. Adati kahit kung adalin tayo, alain nyo digiti Bibliayo Pastor Ray ken Pastor Leo. Alain nyo, ijay, birukin nyo iti Apokalipsis 19. Dahito iti maysa nga buya, dahito iparparangarang, dahito leksyon tayo, dahito agnanayon Apagarian. nga pagarian. Intun no agrugi, dahito nga agnanayon nga pagarian, at danto iti dakkel arambak. Nga iti versikulo 1, iyikis danto dahil sa ong aleluya. Taapay nga agrambak da.
Verse 7, basahin Pastor Ray. Agragrag utayo ket agviviva tayo, ket agdaydayaw tayo. Daydayaw to ken kuana tadimteng ti panagboda ti kordero, ket ti asawaen na nakasaganan. Adda iti Buda. Ket dayjay nga je Buda, kunana ditoy, panagbuda iti kordero, ken dayjay nobya na. Sino je kordero? Ni Apo Isos. Ito'y libro iti Epeso. Alain nyo nga absat, ito'y baro nga tulag metlaeng. Epeso 5. Isuro na kada tayo, no sino dayjay anobyana. Basahin tayo iti versikulo 22, agpababa, kunana, da kayo ababayi, agtulnog kayo kadagiti asawa yo akas iti Apo. Tati asawa a lalaki isu ti ulo ti babae, akas met ni Kristo isu ti ulo iti iglesia, ket isu met laeng iti mangisalakan iti bagi. Ngem iti iglesia agtulnog ken Kristo, kasmet kastamet ati babae agtulnog kuma kadagiti asawa na iti isu amin. Sanin sublat ti lalaki, ti asawang lalaki, kunana, lalaki, ayaten nyo, dagiti asawa yo akas, met iti panagayat ni Kristo iti iglesia. Ket inyawat na iti bagina, gapuken kuana. No alain nyo daytoy nga panangiladawan ni Pablo Pastor Ray ken Pastor Leo. Isu dayjay nga inladawan ni Juan, ito'y libro iti Apokalipsis. Adda iti agbuda. Genobyo ket ni Kristo. Iti nobya na ket iti iglesia. Ket apay-apay nga agragsakda. Wen ata nakasaganan dayjay nga iglesia. Iti asawaen na ket nakasaganan. Ket ito ituloy tayo ito'y Apokalipsis 19 kunana. Ket naipaiken kuana iti panagkawes na iti lupot analapat ken puraw nasileng ken natarnaw tatilupot ana lapat apuraw isu iti naaramid iti kinalinteg dagiti sasantos. Ket isu kinuna kanya agsurat ka nagasat dagijay nga maawis iti panangrabii iti pagbudaan ti kordero, ket kinuna na kanya dagitoy tinapudno asao iti Diyos. Anya iti kahit nang iturong dagitoy nga adal tayo. Adda ti awis. Anya iti kunana, nagasat, dagijay, Mangdalos. anaawis. Naawis. No naawis ka, ket nagasat ka. Ngam amin ka di nga maawis. Sumreg niya pagbudaan, Pastor Leo. Saan? Apay nga saan? At numalagip tayo dati ti pangaring ipakita ni Apo Isos. Nga dagiti naiban na pandamin ng ikadagiti anayaban at dati saan anakabado ti bado ti agbuda. Tati background na daytoy iti kultura da numapang ka makibuda jay pakibudam ikan nakatibadong apuraw akaluban naka. Ngam adda iti maysa nga awan kin kuha na dayjay nga bado ket kuna dayjay nga agpabuda repeten nyo erwaryo. Sunghan nga amin nga maawis, ket adadiyay. Ngem no alaom dayjay pangarig nga tuktukuyam. Nagawis na po Jesus kadagjay importante nga tattao. Ngamin niya ti kunada, amin nga masango. Ado pambarda. Ado pambarda. Kahit nangarong nga sawen, dayjay awis ket maited ti amin. Idi nga kunana na po Jesus, ket agsipod ta nakasaganan iti Buda. Apan nyo ayaban di kita dati kiti kalkalsada, di saan nga maikari, kit apan day na yaban. Ijay nga, imay Pastor Leo dayjay nistoryam, nga day iti lalaki, nga napan ijay pagbudaan, asaan anak kakawes. Ngem dayjay itutudo na daytoy insurat ni Juan, iti Apokalipsis, kunana, nagasat dagijay anaawis.
nagasat da, tanaawis da, ket nagasat da, ta sinungbatan da, Kaya, dayjay nga awis. Laglagipin nyo, dayjay inadal tayo, kadayjay idilaang na panalawas. Anya ti kay papanan na, wano anya dayjay meaning na iti iglesia. Naiyaban. Naayaban. Naayaban, Narumar. narumar, called out. Inawis na po Diyos. Manipod ka dayjay nga panagayat na inawis ni Apo Diyos. Tapay, dagito yung nga naawis, adagam tikit kitaan da. Nga apan da makibuda, ije pagbudaan, iti kordero. Nagimbag damag dahito gagayem ken kakabsat. Nga ti ayab, wano awis ni Apo Diyos kas may paay kadagiti amin at tao. Wen. Kas kadayto yung Buddha, ken uray pa dagiti sangapulong babae nga naampang ken na Emma. Ket dagito yung uray pa kada tayo itagdama. Yaw awis ni Apo Diyos kada tayo iti panakaisalakan. Yaw awis ni Apo Diyos kada tayo iti panagtungpal kadagiti bilbilin na. Ket daytoy nga awis ipatag tayo. San tayo nga pagduduaan? San tayo nga pagtukyadan? Dahil ti panagtukyad kada ito nga awis ti panakaisalakan. Ibagbaganan iti panagturong iti panakadadael. So nga, addat tinamnamaan tayo, siguraduan tayo nga pagarian nga sumangpet, nga umay, nga ipasdek ni Apo Diyos. Titunggal, nga ipaay na kadagiti amin nga mayaban. Ket addat ti ibaga namet iti sabali nga bangir. Wen. Nga dahito nga pagarian, ket addat ti ibaga na nga kababalin, dagiti tao nga may salakan. Nga dagiti agtalenaed, wenno sumrik kadahito nga pagarian, addat ti ibaga na nga kababalin, ken adamot dagiti ibaga na nga kababalin, dagiti saan nga may salakan, uno saan nga sumrik kadahito nga pagarian. Ibaga na ni Apostol Pablo, ijay umuna nga Korinto, sa 6:9, kinggan ti 11. Wen. Kuna na ti kastoy, kakabsat. Di kay amo aya, dagiti nakillo, di danto tawiden ti pagarian ti Dios. So, adda ti pagarian ibagbagana. Di kay kumamaalilaw, uray dagiti man nakiabig, uray dagiti agrukbab kadagiti ladadawan, uray dagiti man nakikamalala, uray dagiti binabai, uray dagiti tumulad kadagiti taga Sodoma, uray dagiti mananakaw, uray dagiti naagum, uray dagiti managbarbartek, uray dagiti managtabaaw, uray dagiti managpaanak, saan danto atawiden ti pagarian ti Dios. Kayat nga sawin nga road, adda ti relasyon ti pamati, ti linteg, ken ti pagarian. Nga daytoy nga tao, nga mayat nga agtawid ti pagarian, kasapulan na iti agtungpal iti linteg. Apay agsipud ta adda relasyon na kini Apo Dios babaen ti pamati, nga daytoy ket ibunga na nga adda ken kuana iti ayat isung agtungpal. Kalpasan na agsipud ta adda nga ti relasyon na kini Apo Dios, adda ayat na kini Apo Dios, agtungpal ti bilin. Ket ipaay na ti pagarian. Iliklik na ken kuana iti daytoy adaga iti panagaramid na iti kinaagom, panangalilaw, panagtakaw, panakiabig, kunana to'y ken panagbartek, panagtabaaw, iliklik na, ti arabid na, tapno ti kasta kita niya, matawid na ti pagarian. Daytoy ti obserbasyon ko, Pastor. Dayta nga imbagam nga pagarian, isu iti pagarian iti sipnget, pagarian ti bason. Owen. Manipod ka dagita nga aramid, dayta iti ayaban ni Apo Diyos. Owen. Tasan namang ayaban dagiti jalawag kay. Una. Tayti kunana idi nga pinabasol dagiti tattao kunana imayak tapno sa pulek ken isalakan iti anya. Napukaw. Napukaw ken nayawawan. Isungono alain nyo dagiti pangarig nga inted na napateg ken kuana dagiti nayawawan. Dagiti nga bunggoy so da idayjay kunana nga nayawawan. Dayjay pagarian. Ngem ay ayaban na ida. Owen. Isu nga gagayem ken kakabsat ayaban na. Uray pa dayjay kakaruan ama nagbasol ayaban na. Owen. Ket intunno dayjay nga ebanghelyo. Pastor Leo, Pastor Ray, ket denggen dayjay ama nagbasol denggen nyo dayjay kunana ni Pablo. I am the chief
of sinners. Kuna na ni Pablo, siya ti kakarwan. Anya itaramid na ni Pablo, idi inaiban na po Diyos. At dita, mamapatay. Mamapatay. Ngam idinayapan ni Apo Diyos, sinungbatan ni Pablo, nagbalin akam kamang na dya pagarian. Awan kan kuana da nga kababalin. When iso nga rod iti kayat na nga sawan na niya, saan ko mga agbalin alapad? Wen. No adda digay masarakan, nga tattao kadayta nga pagarian itisip nga agtakaw, pagaramid to ulbod, amamin. Man may kamalala. Makikamalala. Maamin nga na isurat dita. Ngem isuda digay imayan na Apo Jesus. Wen. Isuda iti umayan iti panakaisalakan. Isu nga intun no ayaban ni Apo Jesus isuda. Kunana umay kayo. Ket intun no manggag digita nga tattao. Nga no ikabil tayo umili ije pagarian. Pagarian tisip nga. Ayaban ni Apo Jesus isuda ket intun no rumwarda tananggag dadaya ayab. Ket mapanday ije pagarian ni Apo Jesus. Dagijay ito, dagijay pinakawan ni Apo Jesus. Tapay, babaen iti parabor, pinatida, dagijay panagayam. Isumod lang nga kunana dito ituloy tayo pastor. Wen. Di versikulo 11. Kastada idi dagiti dumangem kada kayo. Unana. Ngem da kayo nadalusan kayo. Ngem napagsanto kayo. Ngem mapalintag kayo, babaen tinagan ni Apo Jesucristo ken ti Espiritu ti Dios tayo. Wen ata, agtultuloy nga uray pa'y ije kasipngetan. Agay ayab, dayja ayab, ayat ni Apo Jesus. Wen. Ket akasti ko na, kasta kayo idi, it was past. Wen. Iti panagbiagyo ada kay ije pagarian tisip nga, kunana. Ngem idin nga imay ni Apo Jesus kada kayo, ket inayaban na kayo, ket sinungbatan, yu dayja nga ayab, anya ko na Nadalusan. nadalusan, kayo. Napasanto, napasanto, kayo. Ket mapalintag kayo Napalintag. kapoy tinagan ni Jesucristo. Adda Hindi digitay, magadamag. adda digitay daduma ka panunutan nga rumor pastor. wen. Nga ko nadagat adula unay basulmen. Narigat kami nga sumuruten. Adayo kami kini Apo Dios. Ngam adda iti kunana ditoy Isaiah kapitulo 1 versikulo 18. Ano ito'y? Umay kayo ita, kat agsusurot tayo kuma, kuna ni Jehovah. Uray digiti basbasol nyo, kasla kuma iti iskarlata, mapapudaw danto kasla nieve. Nupay, tinalabasin da akasla karmisi, agbalin danto, akasla napudaw adilana. Adilana. No, kitain tayo dito, Pastor. Ure kasanugayam ti kinaadut ti basol tayo. Dahil na ibasa tayo, ure inaramid tayo amin da yan, mapapudaw tayo to. Ta kunana, 1 John 1:9, no ipudno tayo lakit di ti basol tayo, isukat matalik. Pakawanin na tayo. Hana tayo lang ang pakawanin. Punasin nan, nagiti basbasol tayo kat saan danton, malagipay. Ngem laglagi pa nyo May bagay adda dayja tiyempo nga yaay dayja pagarian. Well, Pastor. Iti kunana ni Apo Jesus, umayto akas Mananakaw. mananakaw. Awampay iti agtakaw, kas parigan ka, adda ti kursunada na dya balayo Pastor Ray, ket dawatin na dayja cell number mo, ket ag-text, ket kunana, Pastor Ray, iti aldaw, iti kastoy, iti oras ti kastoy, umayak to agtakaw. Awan. Awan. Isu dayjay balakad ni Apo Jesus kadigitoy nga inadadal tayo. Agsipod ta umay na nga ipatakder dayjay nga pagarian na. Panggap na nga amin ket may salakan. Tanaanos nga rod ni Apo Dios ti kunanan ni Pablo. Agibtur ni Apo Dios ta di na kayat nga uray maysa. Ket mapukaw. Ngem laglagipon tayo adda iti tiyempo nga agrikap dayjay ruangan iti kaasi. Saan tayo nga urayan gagayem ket kakabsat nga dumteng to dayjay nga tiyempo ket awan tayo. Laglagipon nyo dayjay kap napasamak ngayon historyam di na panalawas Pastor. Ni Noe.
Inbilin na Apo Diyos nga pata derti Daong. daong. Kunana ka digay nga tattao mo kayo. Kunana. Taditoy nga daong isok pa kay sarlakanan. Namati da? Ay saan? Anda simrek. Idin nga umayin da di tiyempo nga sumrek da, pinastrek na Apo Diyos ti pamilya ni Noe, pinastrek na Apo Diyos di kiti napili nga an animal, Animal. kit idi ko nagrekepen da di dakkel nga ruangan di daong. Kit makipagpakaasi di kiti tattao pasto, lukataman. Iti kunana ni Noe, saan ko amalukatan? Malukatan. Adda di tiyempo, iti ayab. Adda di tiyempo nga panagaramid iti desisyon. Ket ngem no hantay nga dinggan dayjay nga ayab, iti tiyempo kadayjay nga panagay ayab ni Apo Dios. Umay tumit dayjay nga panagrekep dayjay ruangan iti kaasi. Kanyan tulangay no dayjay panagrekep na ket awan tayto gagayem ken kakabsat iti uneg. Adda tayto jarwar. Awan ti panakaisalakan. Daksang gasat. Gasat. May sapay nga tultuloy nga maadal tayo dito yung kakabsat. Dito'y nga pagarian ket agnanayon nga pagarian anya pasto. Wen. Ket gaputa agnanayon nga pagarian nya nga rut ti kasasaad tayo jay. Nga tari kagayan ti tunggal maysa. Adda maysa nga kunana tinasanto na surat dito'y Apokalipsis 21 versikulo 4. Dati karina ni Apo Isus. Kadagiti tattao nga agtawid ti pagarian. Di pagarian na. O di pagarian na. Kunana akastoy. Ket punasen nanto ti amin luluwa kadagiti matada. Ket awanton ni patay. Ket awanto metten ti sasaibag. Wenno sangsangit, wenno rigrigat, tadagiti muna banbanag napalabas dan. Anyo nang nagsamit ti ipaay ni Apo Dios kadagiti tattao nga agtawid ti pagarian. May sa mang guyo-guyrik na tayo ti pastor. Taon na makarik na ka ti sakit ti bagi, wano banog, wano rigat. Makarik na ka kadagiti banbanag nga nasakit, wano banbanag nga mangtedking ka ti papay, wano mangtedking ka ti ladingit. Tari gagayam di langit nga pagtengan ngin sagana na. Nga dito nga pagarian ket awanton dagiti kastoy banbanag nga rigrigat. Laglagi pentay nga rod gagayem ken kakabsatan niya kada ito'y naglabas nga sangapulo ket talo nga lawas apan nagkakadwa tayo. Ni Apo Dios ket isu iti Dios ayat. Ay ayaten na tayo. Inted na ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus agsipod ti panagayat na kada tayo. Pastor Leo ken Pastor Ray. Kunana apang kaisaganaan. Nakasaganan dahil nga pagyanan. Ngem digijay nga agtawid ka dahil nga pagarian. Ket isagsagana pay laeng ni Apo Dios iti panagbiagda. Ket inton no nakasaganan digijay nga panagbiag tayo, pinalinteg na tayo ni Apo Jesus babaen ti parabor na. Anyan tungpalin nanto dahil karina. Umayak tumanen kunana ni Apo Jesus. Okay. Iti kararagmi gagayem. Kararagmi kakabsat. Nga kadayjeng aldaw nga umayto ni Apo Jesus. Adda tayo amaamin ti jay. Sumabot tayo nga napnuan iti ragsak. Akas dayjeng basa tayo Amen. agkanta tayo ti alleluia, agdiri tayo, agviva tayo, taapay. Adda tayo nga naimbitaran kadayjay nga Buddha iti kordero. Dito'y pelaeng rabaw ti daga, iti agdama nga panawen. Inpasdek tayon kada ito nga adal gagayem ken kakabsat, dayjay kinaimportante, dayjay linteg na Apo Diyos. Okay. Saan na kayo nga isalakan? Tatilinteg awan ti isalakan na. Okay. Itilinteg awan ti mapalinteg na. Okay. Ngem ni Kristo Jesus, isulaeng iti mangisalakan, isulang timang palinteg kada tayo. Daytoy nga basol, nga isu iti panagsalungasing iti linteg, isuntumot laeng iti parang daytoy nga linteg, akas tinad-adal tayo. Sanan to itudo, akas may nga sarming, ni Kristo nga mangdalos kada tayo. Okay.
Gagayem nakita yu kuma iti bugas, iti inadal tayo kada ito'y nga trimestre. Patsen mi nga napateg da ito'y. Patsen mi nga sungbatan nyo da dya awis ni Apo Jesus. No anyaman iti ayan nyo itata. Sumursurot kayo, kini Apo Jesus magmagna kayon. Iti kararagmi ket ipinget tayo da dya nga panagpamati tayo. Ket no da kayo kakabsat, ket nakita yo, nga da kayo da gajay ayaban ni Apo Jesus, nga makipagnamit ken kuha na akas ka da gajay umununan nga inayaban na. Makipagpakaasi kami, denggen nyo da dya awis na. Ta iti susungbat da dya nga awis na, isu iti pakaitidan tayo iti sagot iti biyag Wine. nagnanayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami launay, Ama. Tadagayam iti pagarian nga insagana mo nga agpaay kadagiti anak mo. Wine. Dita nga pagarian, awanton o Diyos iti ladladingit. Awanton iti sasaybek. Awanton iti panagarubos iti luwa. Awanton ti saksakit. Awanton ni patay. Wenta awanton iti basol. Mailiw kami o Diyos kadayta nga pagarian nga isu itin pakitam kada kami. Isu nga tulungan na kami nga sumungbat kadayjay awis iti anak mo. Babaen kadi iti pamati mi Ama ket mabalin mi nga makipagnaken kuana. Babaen iti parabor iti anak mo Diyos. Mabalin mi nga tungpalen dagiti bilbilin mo. Ket mabalin kaminto nga makikamkameng kadayta nga pagariam. Agyaman kami o Diyos itin karim. Nga itatante inawat mi ni Apo Jesus akas personal laman nubot mi. Ken Apo iti panagbiag mi. Addan tainted mon kada kami iti biag ngagnanayo. Bendisyon na mo Diyos dagiti gagayeming agtultuloy. Nga isu iti sumursurot kada ito'y nga oras iti panagadal. Bendisyon nam iti familyada. Bendisyon nam iti panagpamati daken ka. Nang nangruna o Diyos ited mo kada kami dayjay nga panagpamati. Nga iti kabitanen nga tiyempo into na ibawon mo iti anak mo. Tao may nangalayan dagiti maamin nga may salakan. Patyen mi o Diyos ket isu iti dawat mi. Amin kami kadi nga agkarkararag itata iti sangwanam. Ket mairaman to kadayjay nga naindaklan nga gundaway. Agawit kami to ita pagariam. Agtultuloy o Diyos iti panagyaman mi ken ka. Itinagan ni Apo Jesus dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Gagayem ken kakabsat agyaman kami. Ket itid ko iti panagyaman mo ni Pastor Ray ken ni Pastor Leo. Ket irugimin itagpakada kabsat. Daytoy iti maudi kadagiti 10 ket 3 nga leksyon. Yung awisen da kanto manen kadayjay agtultuloy nga panagadal tayo iti baro nga leksyon iti oras iti panagadal. Agpakada kayo Pastor Leo ken Pastor Ray kadagiti kakabsat tayo. Ay etan agagayem ken kakabsat. Agpakada kamin. Ngam itultuloy mi iti mga awis kada kayo. Iti sumarno a panagadal tayo. Iti sabalin tumanen a topiko. Tapno iti kasta iti panagrang ay tayo. Iti panagpamati tayo. Dumakdakkel at umunos ti pagayatan ni Apo Dios. Amen. Amen. When kakabsat, pacheck nga adu dagiti nabalitukan nga sursuro nga kinapudno nga naadal tayo tinasanto na surat. Ket pacheck nga dagiti nga bambanag ket isuda iti mangted iti panakaiturong ti panagbiag analinteg iti sidong ni Kristo Jesus. Ket pacheck nga san tayo nga agsarsarday iti kadagtultuloy tayo nga adal uray pay kalpasan da ito nga trimestre tultuloy tayo mga agad-adal kadagiti sumarsaron nga panagadal ti sao ni Apo Dios. Kasta nga ruden gagayem ken kakabsat ni Apo Dios iti mang bendisyon kada kayo. Dios tagina ni Apo Dios ket ayayaten na kayo.